Oke, gue ketemu ceramic keycaps di harga 900.000 dari Dario. Tapi kenapa dia murah banget? Apalagi kalau dibandingin sama ceramic keycaps pertama yang harganya 2,4 juta. Jadi mari kita bandingin. Buat packagingnya sendiri, gue rasa dari Dario ini kerasa lebih premium. Datang di hardbox gini, dan desainnya sendiri gak kelihatan kayak desain keycaps. Cuma cangkir-cangkir keramik aja. Dibandingin Ceraki yang packagingnya cuma kotak tipis gini doang, udah jauh lebih bagus. Buat isinya normal aja, ada tray plastik dan ada foam juga di antara keycapsnya. Sama tutupannya. Buat keycapsnya udah cukup buat full layout. Paling hal yang kurang cuma step keycaps aja. Tapi Ceraki juga nggak dapet step caps, dan gua rasa bakal jarang banget yang pakai step cap juga. Awalnya gue mau langsung masuk ke bagian desain dulu, tapi hal yang menarik perhatian gua itu feel-nya. Pas gua pegang keycaps Dario-nya, nggak kerasa kayak bahan keramik. Walaupun dia ada finishing smooth, dia enteng banget dan rasanya kayak bahan plastik. Tadi gua bilang dia enteng, dan kalau dibandingin Ceraki, ini beratnya. Kalau dibandingin keycaps plastik biasa sih dia masih lebih berat. Jadi jelasnya ini bukan keycaps plastik biasa doang. Tapi dari sini gue udah curiga sama bahan keramiknya ini. Karena jelasnya dia bukan keramik full kayak Ceraki. Buat desainnya enak buat perbandingannya. Soalnya dua-dua set keycaps ini desainnya sama, cuma black on white aja. Buat printingnya dua-duanya udah bagus dan tajam, tapi hal yang lebih nangkep perhatian gue itu ujung-ujungnya. Di Ceraki ujung keycaps itu lebih halus dan bulat, sementara di Dario ujungnya itu lebih lancip kayak bentuk keycaps biasa. Next buat build-nya. Build-nya udah pakai stem plastik, sama kayak Ceraki V2. Ini bakal ngebantu keycapsnya nempel ke switch-nya sendiri. Soalnya di Ceraki V1, di mana bagian stemnya juga pakai bahan seramik, keycapsnya kadang suka gampang copot dan kurang nempel. Dan karena dia pakai plastik, untuk yang ini ya stem hold-nya juga udah lumayan bagus. Agak susah dicopotin sih dari switch-nya, tapi gue mending susah dicopotin daripada gampang dicopotin dari switch-nya. Untuk ketebalannya, dia kurang lebih sama-sama Ceraki. Tapi buat bahannya agak mencurigakan, soalnya bisa dilihat dari video ini yang ada di Bilibili, di mana ada yang ngecoba bakar keycaps dari Dario ini, dan dia kebakar. Dan buat klarifikasi aja, bahan keramik itu nggak bakal kebakar kayak gini. Bahkan Ceraki juga aman-aman aja. Dan dari riset tambahan gua ketemu banyak orang yang bilang ini adalah sebuah tipe seramik yang diinfuse plastik. Ada juga yang bilang ini adalah powdered ceramic yang diprosesnya beda sama biasa. Ada juga yang bilang ini tuh sebuah material mix, dan ya akhirnya nggak jelas yang mana yang benar. Dan gua rasa bahan ini tuh sama yang dipakai Keychron di ceramic keyboard mereka yang sempat di-review sama Hypotech. Jadi video itu bakal gua link di description kalau kalian mau nonton penuhnya. Tapi di video itu dia ada mecahin keycapnya, dan ya dari situ sih kelihatan bahannya itu emang keramik. Walaupun mungkin bukan tipe keramik atau kualitas yang sama Ceraki. Tapi gimana buat suaranya? Ini gue bandingin sama Ceraki juga, denger sendiri dulu aja. Ceramic keycaps itu dia terkenal suara yang talky gitu. Dan di Dario ini ya dia udah agak beda kalau dibandingin sama keycaps PBT biasa. Gua rasa dia ada di antara keycaps PBT sama keycaps ceramic dari Ceraki itu, karena ya sebenarnya masih nggak sama juga sama Ceraki. Suaranya jauh lebih talky kalau dibandingin keycaps plastik biasa. Tapi ya kalau dibandingin sama Ceraki itu masih ada kayak unsur suara keramiknya gitu. Dimana di Dario itu udah nggak ada sama sekali. Dia cuman kerasa lebih deep aja suaranya. Satu hal dari Ceraki yang gue kurang suka itu ya suara hollow-nya itu. Terutama di keyboard-keyboard hall effect, kalau nggak penuh dengan foam itu pasti bakal keluar suara hollow yang pasti bakal kerasa.
Dan untuk Dario ini ya dia udah mendingan tapi masih ada juga sih sebenarnya. Hal yang lain yang beda itu RGB diffusing-nya. Cherokee itu keycaps yang RGB-nya itu kelihatan bagus banget seakan-akan dia setengah transparan. Dan buat Dario ini RGB-nya nggak tembus. Dia tembusnya dikit banget mirip kayak keycaps plastik biasa. Jadi apakah gua bakal rekomen? Soalnya sebagai produk sendiri dia masih lumayan. Suaranya lumayan talky, tapi suara ini juga lumayan deket sama keycaps polikarbonat yang bakal ngasih kalian surface yang smooth juga, suara yang lumayan talky juga, dan bahkan RGB shine through yang lebih bagus daripada Dario ini di harga yang jauh lebih murah. Jadi at the end of the day ini keycaps walaupun bahannya keramik, itu feel, sound, dan overall dia mirip kayak PC keycaps. Dan kalau dia mirip banget sama keycaps polikarbonat yang harganya 3.000 satu keycap, cuman bedanya dia bahan keramik aja, ya buat apa? Ya jadi apakah gue bisa ngerekomen barang ini? Ya sebenarnya produknya sih sebenarnya oke-oke aja. Tapi gue nggak bisa rekomen produk ini karena kalau kalian mau beli yang ini, mendingan kalian beli polycarbonate keycaps ya harganya jauh lebih murah dan mostly sama. Dan kalau kalian mau beli ceramic keycaps, Cherokee masih bisa gua rekomen. Karena ya untuk Cherokee itu kalau dipegang emang kerasanya kayak bahan keramik. Kalau lu pegang itu kayak lu pegang cangkir teh keramik. Sementara kalau di Dario, kalau lu pegang dan gua kasih tahu lu bahwa itu bahannya plastik, lu bakal percaya sama gua.